Yawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, yawng hkra ngwi pyaw kabu gara nga u ga. Karai Kasang hkrung ai mungga htawn tsun na matu, ndaram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai hku re. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte mungkan ga ntsa hta asak hkrung nga ai ahkying aten hta, dinghku de sai kadai mung tinang a kashu kasha ni hpe awng za shangun mayu ai kashu kasha myit su ai ra ai hkrai rai nga ai. Tinang she laili ga hpaji n chye tim, tinang shangai da ai kashu kasha ni hpe gaw, tinang hta tawn jan hkra, tinang hta lai hkra, tinang hta htam latsa n ga hkra, byin shangun mayu ai, chye shangun mayu ai, lu shangun mayu ai, kanu kawa hkrai rai nga ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni mung, kadai mung tinang kashu kasha ni hpe galu kaba shangun mayu ai re ai majaw, tinang kashu kasha ni hpe lam makau de n du mat hkra, lam re de n du mat hkra, dai ni mungga hte kashu kasha ni hpe sharin chye ra nga ai re. Nkau mi gaw kashu kasha ni hpe 12 ning kaw na sharin yang ram ai, nga tsun ai. Nkau mi gaw 18 ning kaw na sharin ga, 18 ning kaw na sharin yang hkai chye myit chye mang ai, nga tsun ai. Nkau mi gaw shangai wa kaw na sharin yang ram ai, nga na tsun ai. Teng nga yang gaw, dinghku de sai kaw na nga yang gaw, kaja wa nga yang kanu a hkritung kaw pyi de n du shi yang, kawa kaw shawng, tinang na hkum tinang shawng sharin ra ai. Lam na tinang dinghku de sai, kashu kasha la na, kashu kasha shaprat na myit wa yang gaw, kaja wa nan, tinang hpai da da wa, hpai da hkum da sa, tsa lu wa, tsa hkum da sa, kani lu wa, kani hkum lu sa, tinang gaw kashu kasha la na myit yang gaw, shata mi daram, n law dik shata mi daram sha pyi gaw, kamai kaja lam law law myit, Chyum laika hti akyu hpyi nna, tinang a hkum hpe shajing sharai nna, tinang a sai tum sai pa byin wa na, tinang hkumhkrang hpe shawng sharin shaga ra nga ai. Kawa lata hta 50 daram, atsawm sha dai hku na lu sharin jang she, kanu na lata kaw du wa shaloi, kanu mung hkritung kaw na, Chyum laika hti ai, akyu hpyi ai, dai ma bai shangai sa na asak hkrun lam mahkra akyu hpyi ap ai rai yang, dai ma gaw shangai sa wa hte, alu lu Chyum laika hti u naw n tsun ra. Hpa majaw nga yang, kawa a lata hta 50 shi a asak hkrun lam hpe atsawm sha shajing sharai nna, kaja ai hku nna dai nli dum hpe hkyen lajang ai, akyu hpyi ap ai, Karai Kasang hte htinglu htingdai ai, kanu na lata kaw du wa ahkying aten hta Karai Kasang hte htinglu htingdai ai, akyu hpyi ap ai, jaw kaja lam law law myit ai, Chyum laika hti ai, akyu hpyi shaloi, dai ma gaw tsawm htap ai hku na mungkan ga de shangai sa wa na re. Ga Shagawp laika daw kaba 22 daw kaji 6 hta, ma kaji hpe shi hkan mai ai lam hta sharin u, shing rai yang, dingla wa yang pyi lam n yit na ra ai. Ndai Chyum laika gaw moi mung chyu lu nga ahkying aten kaw na hti ai, dai ni du hkra hti yang n-gun a lu nga, hpa majaw Karai Kasang hkrung ai mungga rai nga ai. Dai ni anhte a kashu kasha ni hpe, ma kaji hpe shi hkan mai ai lam hta dai ni anhte sharin na grai ahkyak ai. Nang gaw awa myit da, nang hpe tsi sara wun galaw shangun mayu, tsi sara wun byin hkra shakut u, ngu na hta, ma e, nang gaw hpa baw Karai Kasang nang hpe hpa baw chyeju kumhpa jaw da ai kun? Chye hkra akyu hpyi shangun ra ai. Aw, nang hpe gaw Karai Kasang gaw magam gun na matu, hpung magam gun na matu she chyeju kumhpa jaw nga, chyum jawng sa u. Mai kaja shi myit ra ai hku, mai kaja hku hkan mai ai lam hku sharin u. Tsi sara wun galaw yang mung Karai Kasang hpe hkrit hkungga, chye hkra sharin dat u, mai kaja ai, galaw chye hkra sharin dat u, dai ma gaw dingla yang pyi lam n yit ai. Kaja wa myi man pa hte shi asak hkrung wa na ra ai. Dai gaw grai ahkyak ai. Ga Shagawp laika daw kaba 23 daw kaji 13 hta, ma kaji hpe n sharin ai hkum nga e, ri tawng hte kayat timung shi si na n re ya nkau kanu kawa ni, Chyum laika hta pyi gaw ma ni hpe n sharin ai hkum nga she nga, ri tawng hte adup u, n si da nga na ma ni hpe adup hkrai adup, abyen hkrai abyen, abyen manyi, adup manyi, kara ni gang ashi shabyi ni, abyi anyi ni kau dat ya, myi sai she pru hkra htum dat ai. Ndai sharin ai lam gaw, shut ai lam rai nga ai. Ma ni hpe ndai hku galaw ai lam gaw, n hkrak ai lam rai nga ai. Ya tinang kashu kasha ni hpe e, n hkru n kaja ai hku, zai ai hku, muzut ai hku nna, sharin ai shaloi shanhte kanu kawa hpe hkrit ai majaw, dai hku madat mara na re. Rai timung, shi kaba wa ahkying aten hta, n-gun ja wa ahkying aten hta, shi dang sha lu ai, shi npu na masha ni shi hta n-gun grau kya ai masha ni hpe aging adup ai hte, abyen ai hte, zingri hte htawng ai hte rai na, galaw wa na ra ai. Hpa majaw nga yang, kanu kawa ni shi hpe aroi jagoi di sharin shaga adup zingri ai, hpyi tsi mu ni yawng hkra kaba wa ahkying aten hta dang sha lu ai, shi npu na masha ni hpe zingri ai. Dai hpyi tsi mu ni gaw shi dang ai masha ni ntsa de du mat wa chye ai. Dai majaw, dai ni kanu kawa ni kashu kasha ni hpe majoi mi adup zingri, mana lapu sat hku, palawng num ma jahtai adup hku gaw anhte n mai sharin ai. Dai hku sharin dat ya shaloi, kanu kawa ni hpe nhtang de chye ai byen wa kashu kasha ni, shanhte lu dang ai masha ni hpe agyin ging zingri wa chye wa re. Dai ni anhte dai hku n mai, sharin mungga mahkrun hku nna, atsawm sharin ai shaloi ma ni, Karai Kasang kaw na chyeju mung hkam la wa, myi man pa wa, ya dai ni, tinang kashu kasha ni, nau hkan shuk nang jang, zim re nga u. Nang zim re nga jang, anu jahkring nang hpe, yi hkye chawng mari jaw na, chocolate mari jaw na law, u magyi mari jaw na, wata dukhtu sa woi mari sha na nga, ma gaw dai, wata dukhtu sha mayu, yi hkye sha mayu na, zim rai nga taw nga. Kanu kawa ni gaw yi hkye chawng mu n mari jaw, wata dukhtu mu n mari jaw, shaloi ma ni gaw hpa baw sharin la ta nga yang, aw, mai masu nga hka, masu lam gaw kaja nga hka nga na, chye la wa, kaba wa shaloi, dai lam hpe shanhte jai lang wa, dai majaw tinang kashu kasha ni hpe, kalang mi tsun kau sai ga hpe lu hkra shadik u, lu hkra shatup u, lama na nu shatup ma tim pyi gaw, nu sha e, tinang mayak nga mabyin hpe tsun dan u, tawngban u. Anu dan ai yak na dan ai na n rum di jaw, kau ai tawngban ai, tawngban u, ma ni hpe masu ai hku na n mai ai. Masu jang gaw, ma ni masu ai gaw kaja ai ngu na, shanhte ni sharin la wa chye ai, dai majaw ma ni hpe dai ni anhte n mai masu ai. Ma ngu ai ni gaw kanu kawa kaw na tsawra myit hpe grai ra ai rai nga ai. Dai majaw kalang lang ma ni gaw ga gaw galui nna hkrap ai, kalang lang arai kaja ni hta kabai kau dat ai zawn re ni, nyang ai hku na mung shanhte ni kanu kawa kaw na tsawra myit hpyi chye ai. Dai ahkying aten hta ma ni hpe n mai matsa ai, n mai pawt ai. Law law law, wa rit, nu sha, wa rit, wa rit, ngu na dun ahpum la na apawp la, nu sha hpe nu grai tsawra ai, nu sha grai myit su ai, grai byin ai. Hpaji grai chye na ma re, hpung up sara galaw na ma re, shakawn shagrau u, ma ni grai pyaw ai, kawa hte nga yang mung, n mai a byan ai. Kawa mung, law law, wa sha e, wa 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 rit, wa grai tsawra ai, wa sha grai byin ai, atsawm sha ahpum apup, kanu kawa kaw na tsawra myit lu la ai kasha ni gaw, shimlum lam tsawra myit shanhte kaw lu la ai majaw, kaba wa ahkying aten hta manaw manang hte ga li ga law n nga ai. Manaw manang ni hte chye tsawra hkat ai, manaw manang ni hpe tsawra myit chye jaw ai, ndai gaw kanu kawa kaw na jaw dat ai amwi re. Aw, kadai hte mung chye kanawn ai, lu masha hte kanawn mazum ai lam hta wun san mat wa, ningbaw ningla byin wa, dai gaw kanu kawa ni mungga mahkun hku nna sharin ai, tsawra myit hte sharin ai lam re. Dai majaw dai ni tinang a kashu kasha ni hpe masu ai hku nna n galaw ga, kalang mi tsun kau sai ga hpe lu hkra shatup ya u. Kashu kasha ni hpe adup abyen ai hku na hkum sharin, mungga mahkun hku na sharin ra nga ai. Tinang kayat n kayat n mai nan re nga jang mung, shut ai mara hpe madi madun na hpang de hkum galaw, galaw jang hpang kalang anu gyet na yaw, wa gyet na yaw, ngu na shawng tsun u. Kaja wa mara bai tawt lai wa shaloi tsun u, e, nang hpe wa gyet na, anu gyet na ngu tsun da na matut galaw ai. Dai majaw gaw, nang hpe gyet na, ahkang hpyi na gyet ai, ndai gaw kaja dik ai lam, tsawra myit de sharin ai lam, dan e galaw lai mung Karai Kasang n ra ai lam, atsawm tsun dan u, shaloi ma ni grai chye na wa na re. Dai majaw, Karai Kasang hkrung ai mungga mahkrun hku na tinang a kasha ni hpe sharin sa wa ga law, ngu na lu la ahkying aten hta mungga kadun mi hte, ndaram mi wa n-gun jaw ai re, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.